Хьава цхьа шатайпа кхуьуш йоӀ ю, кхуьнан таханлерчу дийнахь дукха баккхийчеран боцчу тайпана кхиамаш а бу. Дуьххьара Хьаваскара дерзинарг хелхар ду. Хаза халхадолуш йоӀ, кӀант гича, царна тӀера бӀаьрг ца боккхуш, юха-юха хьежа карахдолу. Жима йолуш дуьйна чӀогӀа хелхар дан эшарш лакха а лууш яра иза. Юха хелхар дан первый классе школе дӀа ма яхханехь, хелхаре ци кружоке, школа искусств ю-кх, пятая школа искусств, цига дӀаязъялийтара цунна лаа лиъна. Цига пхиъ шарахь яхара, церан руководитель Султан Сайханов вара. Пхиъ шарахь цига а яхана, юха цигахь эшарш локхуш бара, иштта хазахеташ яра эшарш локхуш. Юха цигара, цига эшарш лакха а яхана, Липа йолчохь эшарш локхуш дӀайолаелира, Липас Ӏама а еш, цхьацца эшарш лакха а боьлхуш, дӀайса а буьйлабелира. Юха цигахь а доцуш, шен чӀогӀа эшарш лакха лаарна, клубехь а Руслан Хачароев ву-кх, цуьнца цхьаьна юха цига а юьйцуш, шен мукъа хан яц, цига школехь йоцуш мукъа хан Руслан Хачароев волчу а юьйцуш, юха цигахь а Ӏемаш, цигахь а цхьаццанхьа эшарш лоькхуш, иза дора цо. Юха цунна а кхо эшарш локхуш иштта хезна, кхунна иштта эшарш язъян луур дара аьлла, берийн эшарш язъян ша аьлла. Айза Ризванова яц, цо специально цунна язйина масийтта эшарш а ю, именно цунна язъян ша олий, иштта цунна эшарш язъеш, юха цигахь а иштта массанхьа а кхача гӀерташ дац, клубехь а, цу школехь а, цо иштта дӀайса хьийзаш ю-кх иза, кхиъна гӀерташ йолуш. Со дуьххьара хелхар яхара пхи шо долу со школе йоьдучу хенахь. Эццахь суна чӀогӀа ягӀле ара дуьйцуш хезнера суна эццахь иштта Ӏамадо бохуш, тӀаккха ас сайн ненага элира со эццахь дӀаязъе аьлла. ТӀе даханчу хенахь суна иштта цхьа хӀумма а ца деш хуьлура со. ХӀинца уже шуна агар иштта. Хьава со йолчу отделенехь доьшуш йолу кхозлагӀа ша ду. Хьалха 6 лет хӀокху школехь хореографический отделенехь доьшуш хилла, и отделени чекх ма яьккхинехь, цуьнан аз хилар, цуьнан похӀма хилар тхайна билгалдаьлча, оха ненаца иштта цуьнан шен хӀокху агӀор цуьнан цхьа, гӀазкхийн маттахь аьлча, желание хилча, и шадерг гуш дара, что ей рано заканчивать эту школу, тӀаккха иштта юха хӀокху вокальное отделенехь деша хӀоьттина, хӀинца кхозлагӀа шо ду-кх и доьшуш йолу со йолчохь. Со хелхар Ӏаминчунна тӀехь вокале яхара, но вокалел хьалха цхьа жима швейни яхара со, хӀинца дӀа оьхуш ю бакъдерг дийцича, вокал а иштта чӀогӀа еза суна, эцциг эгӀа лаьа суна. Ша схьаэцна муьлхха а гӀуллакх тесна ца дуьтуш, даггара леладо Хьавас. Иштта хӀокху метте йишлакхайохуш чӀогӀа самукъадолу йоӀан. Хьехархо, дешархо аьлла боцуш, чӀогӀа кӀеда, мерза юкъаметтиг ю кхеран ховшаца. Липас Хьаван аз де дийне мел дела хазлуш, талуш лаьтта боху. Хьаван аз, если называть, шен тембрашка хьаьжча, у неё голос сопрано, высокий голос у неё. Есть голоса более низкие, альты, дукхахьолахь зудабераш пониже, уггар ниже лераш. Хьава такой журчащий, такой цхьа родничок санна, цхьа лакхара аз ду-кх цуьнан. Цхьа кӀеда, мерза аз долуш. Иштта, если именно шен йолу цӀе яьккхича, сопрано голос у неё, тембр. Со вокал Ӏамош ши хьехархо ву. Руслана а ву, Липа а ю. Ачимо со чӀогӀа дика Ӏамайо, со ачинна реза ю. И. Хьавас дӀаболийна болу муьлхха а некъ кхуьнан шен лаам болуш нислуш ду. Йитимас дуьйцу, ша цкъа а хӀума бехна я тӀетеӀийна яц и. Иштта йоӀ эшарш лакхайолаялар а, цуьнан дог-ойла а оцу тӀе гӀертар ду. Мел дерг а шен лаам болуш ду-кх. Цхьаллиг цхьаъ ас гӀу бохуш, эх бохуш дац, шен лаам болуш, шена лаа лууш эхаш ю. Юха и массо а хӀуманал суна ха цхьа кружокаш хуьлу-кх церан, цхьацца лепить еш, иза эцу чохь ю иш. Уьш а ю цо еш цхьацца, сурташ дохку хӀума, бад яхъеш, разный иш, изобретенеш ю, иш ю цо хаза разный, бес-бесар. Я на свете видела немало древних и красивых городов, но таких, как Грозный, не встречала, не видала я таких садов. Песнь, лети, песнь, лети, обойди все горы. Песнь, лети, всем расскажи, как живёт наш город. Песнь, лети, песнь, лети, обойди все горы. Песнь, лети, всем расскажи, как живёт наш город. В парках слышен листьев тихий шорох, быстрой Сунжей катится вода. Хьавага олу ладоьгӀча шайна, цо олуш йолчу эшарш юкъера йиш от начала до конца суна дӀа а лекхина, и чӀогӀа нийса интонировать еш цо дӀалекхча, суна цуьнан аз дуйла хиира, хӀора аз шен-шен диапазон йолуша, хӀинца цхьаммо локхуш йиш хӀокхуьнгахь ца тов, хӀокхуьнгахь тов шига, оцуьнгахь ца тов, шен-шен подбор репертуара ма хуьлий цуьнан, цунна именно шегахь йогӀуш йолу йиша а цо лакха а лекхина, «Са хуьлуш седарчий» бохуш цхьа хаза йиш яра тхан, такая лирическая песня. И цо лекхча, тӀаккха хиира суна Хьава аз дуйла, цундела оха и тхайн тӀе а озийра. Липас дийцарехь, Хьаваца дукха къахьега ца дезна, хӀара и эшарш лакхара деза ца Ӏаш, жимма хьехар дичхьана хаза аз долуш, цу некъа тӀехь похӀма долуш ю. ХӀора а дош дукха леррина, кхечу агӀор олу хьехархочо, йоӀ и гӀуно дика дӀа а лоцу. Хьава из той категории учеников, с которыми очень приятно работать, дӀаэл долу хӀума сиха хьалоцуш, дукха къахьега дезачарех яц иза. Бывают такие дети, опять-таки, пример я ло ас, хаза нехан санна дика голос долуш, но доходит очень тяжело, но тхан декхар ду иза, собаре а долуш царна уьш кхето и дӀакхачо. Оцу тӀехь Делан къинхетамца сайн бераш дезар бахьанехь аса и собар тоьа. Хьава, дӀаэл хӀума, аса Делан сохьтана хьалоцуш ю, и нийса хьуна хаза луучу агӀор хьагойтуш а ю. Давай поживее, что ты прям умираешь? Да и ма собаре хилла. Возьми, напор мне нужно, а ты вот вся вялая такая. Давай ещё раз. Хьава халахаьлла Ӏем, эшарш лекха ца Ӏаш, кхин а дуккха а говзаллаш ю караерзош, караерзийна а. ХӀара массо а метте ларе гӀерташ йолу нанас дукха леррина тидам а бо йоӀан. Дукха конкурсашкахь дакъалаьцна толамаш бу Хьава, ша яханчуьра цхьа грамота йоцуш цӀа а ца йогӀу. Эццахь «Шаг в науку» бохуш цхьа по математике яхара со, эццахь ас шолгӀа меттиг яьккхира. Юха Шелахь парный танец, кӀантах йолуш, кӀант со йоӀах йолуш яра, сизна кӀантах йолуш яра цхьа. Юха эццахь оха первый меттиг яьккхира. «Карусель» бохуш яра эццахь название. Кхин шорта меттигаш дакъа ца яхана, сан доламаш баьхна ас. Фестиваль Ахмат-Хаджи Кадырован яра, эццехь ас хьалхара меттиг яьккхира республиканский. Хаза зам дацар цу мелха бенах, я газ дацар берката дебар. Къери хьогамна бӀаьрг хьаста лиънера, сингерга, марзонга сатийсам хиллера. Цу юьртахь кхиънера къонаха мехка, воӀ, ваша, дика да, вай нохчийн къома, ца хеташ шен халкъа маршонан меха, цо са дӀадина ца кхоош дегӀа. Къийсамех, толамах ойланаш тешош, и дага веллинчу лаьмнех бӀаьрг тоха, сел мерза и безам даймахке кхуллуш, цуьнан дол дузийна марзонаш йовза. Ахьмад-Хьаьжин жималлехь хьистийна латта, доггахай сейдина куьг хьокхуш хьаста. И къонах кхиъинчу гонах бӀаьрг тоьхна, мохь тухуш сайн дега хорамаш баста. Компьютерный курс оьхуш со, каникулашкахь цхьана баттахь чекхвелира со. ХӀинца английский оьхуш со, эциг суна иштта дика Ӏамадо, Адам ву со, Адам ву тхуна эццехь Ӏамош. Оцо книга а яздина, иштта тхо дика Ӏама а до шен книгаца. Со хӀинца оьхуш а ю, кхидӀа а оьхур йолуш ю. Компьютерный курс суна ша яха лаьара, юха сайн ненан гӀо дан а лаьара, цундела яхара со. Масийтта метте лелаш цхьацца говзаллаш караерзо гӀерташ хӀара яллахь, амма нанна а, йоӀана а уггар коьртаниг школехь долу дешар ду. Хьалхара классехь дуьйна дегги пхиънаш бен доцуш схьайогӀу Хьава тахана. Розас дийцарехь, и дика дешархо хилла ца Ӏаш, гӀиллакх долуш оьзда йоӀ, кхарна оьшучехь накъост ю. Хьава жима йолуш дуьйна шалас, первый классе араяьлча, цхьа ахь дӀа аьлла долу гӀуллакх, муьлххачу гӀуллакхана хьуна цкъа а хӀан-хӀа ца олуш, нана лор ю цуьнан. Массо а хенахь и подключить йина, иза а даже уже тхан как член семьи йолуша, чӀогӀа дика накъост ю. Со одарённый яра-кх аьлла цхьа кура, коча а йоцуш, ша иштта цхьа, ша дича хин долу гӀо хьуна муьлххачу хӀуманна тӀехь деш ю. Леларций, гӀиллакхций Хьава редко доцург бен нислур доцуш дика бер ду. Ну, церан шайн семьяра догӀуш ду и. Цуьнан нана а ю оьзда, ша лела хууш, гуш ду-кх иштта. Чуьра а хьадогӀуш ду цуьнца долу гӀиллакх а, гӀуллакх а ша дерг а. Ведущий ахь и хӀоттахь, цул дика ведущий хир яц хьуна, ахь цуьнан роль лахь, цул дика и роль ловзур яц хьуна. Вот цхьа и ду-кх цуьнан иза, шен сих долуш ду-кх цу берийн. Вообще, ялх А класса, иш суна хьаведарехь 70% ша берш а бу иштта. И она у них вот лидер, лидер олу-кх вай, лидер ю-кх в классе во всех отношениях. ХӀинца кечам бу дижа мазаре буй. Эццехь вай стихи ши аша нен майларе лари, хӀинца хьайийцал тар мела хьар стих. Маленький зайчонок улыбнулся маме: «Я тебя люблю вот так», и развёл руками. «А вот как я тебя люблю», мать ему сказала, развела руками и тоже показала. «Это очень много», прошептал зайчишка. «Это очень, очень много, много, но не слишком». Он присел и прыгнул высоко, как мячик. «Я тебя люблю вот так», засмеялся зайчик. И тогда ему в ответ, разбежавшись лихо: «Вот как я тебя люблю», подпрыгнула зайчиха. «Это очень много», прошептал зайчишка. «Это очень, очень много, много, но не слишком». Видишь, дерево растёт возле речки прямо. «Я тебя люблю вот так, понимаешь, мама?» А у мамы на руках видно всю долину. «Вот как я тебя люблю», мать сказала сыну. Так прошёл весёлый день. В час, когда смеркалось, жёлто-белая луна в небе показалась. А юьйцуш хан цхьа жима милли ши цӀа дика ду, охьа. «Вот как я тебя люблю», мать ему сказала. Иштта милли йиш олуш дика ду. Ма, хьалхаттал хӀинца ахь хьайийцал. Мама — это значит нежность, это ласка, доброта. Мама — это безмятежность, это радость, красота. Мама — это на ночь сказка, это утренний рассвет. Мама в трудный час подсказка, это мудрость и совет. Мама — это зелень лета, это снег осенний лист. Мама — это лучик света, мама — это значит жизнь. Аша ма чӀогӀа дика йийцара стихаш, мероприятехь йийцарш иштта, вай юьхьӀаьржа хӀоттийш яц шуна, хӀинца охьа хаа мега хьуна. Хьава юьхьанцара классашкара дуьйна дац къегаш, жовхӀар санна билгалъяьлла йоӀ ю тхан. Дика дешархо ю. Массо а корматалла караерзо гӀерташ, массо а хӀуманна тӀехь ша зуьйш, и массо а эцу корматаллин тӀекхача гӀерташ, кӀоргене кхача гӀерташ, шена тӀехь болх беш йоӀ ю иза. ТӀаккха ала деза, и массо а кхиамаш, лехамаш цунна цхьа дукхахьолахь даггара тӀеэцна ду цунна. Хьава дешар тӀехь хан кӀезиг ю аьлла ца Ӏаш, дешарна пе бетташ а я цунах цхьа юкъара яла гӀерташ а къахьоьгуш йоцуш, хаза нехан санна баккхий кхиамаш школехь доьшуш ю-кх иза. Тхан школехь хуьлуш йолу мероприятешкахь, конкурсашкахь, къийсамашкахь дакъа лоцу даима. Цу мероприятешкахь дукхахьолахь хьалхара меттигаш йоху цо. Уьш яххьарчу цо хаза нехан санна къа а хьоьгу. ТӀаккха «Шаг в науку» олуш конкурс хуьлу-кх вай хӀора шарахь. Эцу конкурсехь а дакъа лаьцна цо, шолгӀа меттиг а яьккхина цо цу конкурсехь. Хьава чӀогӀа хьекъал долуш а, кхетам болуш дешархо ю. Эцу «Шаг в науку» конкурсе ечу хенахь по математике бина бара. Окху юккъехь а задача вай Грознах лаьцна. И хӀумаш яздинера, Грознах лаьцна примерш, разный хӀумаш берашка решить дина царна, интерес хетта йинера ас. Ас бина болх дӀа а гайтина, шолгӀа меттиг яьккхира ас. Ю, аццана чӀогӀа хаза хийтара, ас муха дуьйцу, ас муха кечбина и. Ас и болх бина сайн по математике хьехархочуьнца, Шахаева Зарема Алмановнаца. Хьава школехь массарна а дукха езаш хилар кхуза схьа ма-кхеччи гуш дара. Дикачу дешархочун мах лакхара хуьлу. Кхо муьлхха а урокехь шега деллачу хаттаран дуьззина жоп ло. Цундела Хьавага чекхдахалон долу цхьацца декхарш йоӀана тӀедохку. Шен дуьххьара хиллачу хьехархочуьнца чӀогӀа йовха а, мерза а юкъаметтиг ю кхуьнан. Вай класс ю хьуна. Дера, хьажал, хьо го ю, хьо ю цига. Классе, первый классе меттани? Хьажал, цу гӀенах хилла кегойш отвечать деш дагадо. Каждый раз отвечать деш. А конкурс дагайо хьуна? Лучшие народы мира. Танцы мира, го ю? А вот открыт у нас урок. Компьютерный класс дагайо хьуна? Хьажал? Эмилю. Вай директор. Директор. Хьава хӀинца цкъачунна эшарш лохуш хазахеташ и некъ безаш елахь а, амма йоккха хилча билггал мила хир ю аьлла сацам бина бац боху. Липас хӀинца санна культураца долу гӀуллакх деша и дӀа ца тосуш схьаягӀахь, цунах дика артистка кхуьург хилар тӀехь шеко ца кхоллало дуьйцу. ЦӀахь берш йоӀ бинчу къастамна реза хилла, цунна оьшшучу тӀехь накъостий хир болуш бу. Хьавас муьлхха а говзалли тӀехь сацам бахь, хӀара уггар гӀолечу белхалойн могӀарехь хирг хилар гуш ду тахана а. Цо хӀинца санна кхин мел ца луш, хӀокху направлени шен болх бахь, цо шен хьакъ йолу меттиг дӀалоцур ю аьлла хета суна вайн нохчийн эстрадехь. Хьанна хийцалур ма яц мненеш, но дукха чӀогӀа дезарна боху хир ду цо, эшарш лохуш хир ю ша олу ала. Ну, делахь и цо бахарх английский массо а метте тоже лаам лаьа цунна, но именно къастеш ерг эшарш лакхар ю-кх цо. А шу лаам мича тӀехь соцу? Суна луучун тӀехь реза хир ду, хӀунда аьлча ша реза воцуш хаьржина долу хӀума дуй, дахал ма дуй, цо дийча а, шена лаа лууш ша реза воцуш долу хӀума дахал ма дуй. Реза хир ду аьлла ма хета суна, Дала мукъалахь. Бакъдерг суна хӀинца ца хаьа со йоккха хилча мила хир ю, но хӀинца суна иштта йиш локхуш лаьа. А кхидӀа суна хӀун хир ду хӀинца сайна ца хаьа. Луш маьрша ирсе юьрдуш, са доге ца яха хьо. Нена безам марзо йоьцуш, хьан бу ца гуш яха со. Нена безам марзо йоьцуш, хьан бу ца гуш яха со.